Dusára lombor mazé báiyain, musolman, mumin, muttaki. Mumin muttakir bútottún mujahid neele de. Añára ehón musolmanor bútore fúda nai de. Cókolor musolman de hoódde. Kiyá kessú dawotor ham baki accíl. Híyan loi e zibá niki dawotor ham asé, yíanor duara kessú musolman Ruáingga koum dinnán baki raikké de. Dinor nammán baki raikké de. Mogor ham kessú nai. Haram halal kessú nai, goru mocór dóilla giyé goi. Alem, zalem, mastor, beggúne dóilla. Te hétolla bazi ókkol, báiyain ókkol, toi iínottú basibólla kucíc goró. Din Islamoré cíkibólla kucíc goró. Haram ki cis, halal ki cis, yíanoré forók goró. Forók gorí gorí zodi mori faró de óile, tuñí kamiyab óiba de. Tuñí zodi ek cámila zodi ham goró de óile, tuáñr zedún ebadot goró, ekka daiya no óibo. Nomás fora no foribó tuáñrattú. Tuáñra añárar nomás fora no foribó, iín kobul no ór Allar hañsé. Iín kéyal gora foribó. Tuñí zodi Islamor torikar bútore, dairar bútore zodi no táko de óile, tuñí kiyólla nomás foittá? Nomás fori ki faida asé? Hé? Tuñí nomás fori ki faida asé yían hoó. Sobse foila nomás foittí tuáñttú kosbul halal ówa foribó. Kosbul halal háwa foribó. Aiccé de beggún kintu. Toi tuñí zodi beggún goru mocór dóilla hái faró de óile, tuáñr gaa no fakó de óile, tuáñr ebadot keéngorí óibo? Toi goru mocór dóilla gorí zodi kiná hoó, foicá zoma goró de óile, haram halal, ricúotor foicá, uikká foicá, ikká foicá, beggún dola goró de óile, híin loi sódka hairat goillé, sódka hairat óibo né, sódka jariya óibo né, iín no óibo. Tuáñr kessú ebadot nái. Gorí faribá de, namor uore. Kessú nái. E hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, úñciyar ói zogói. Añára bicí dur ói giyói. Hétolla Allah naraz óiye de hétolla añáráre decsára gorí félai de Allah, decóttu neelai di félai de. Buzíbolla kucíc goró. Koumottú jahiliyot aigiyé goi. Cókol musolman dekó de, bútore hósara. Zendilla nal biyaram asé, nal biyaram uddé giyói. Bútore hái félaiye, kessú nái. Te hé hotálla báiyain, iínoré gom gorí kéyal gorí óre amol goró. Isa alaihissalatu wassalam loi Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi tafawut hotóddin accíl de nobi sára? 572 bosór. Ehón Allar nobi entekal óiye de ho bosór? 1446 bosór. Toi koum ibá jahiliyotor mazé dabol jahiliyot no óiye? Ende ottún cókol musolman dekó de dawotor ham baki asé de tolla. Hétolla 572 bosóror mazé nobi sára ziyán 572 bosór accíl, yíanor mazé zinda zinda manúic ókkol meçir mazé gañrai giyé. Jahiliyot aigiyé de tolla. Te yá 1446 bosór óiye de, thaim yían hoddúr óiye fán lage? Iín ottú cókol musolman dekó de, bútore kessú nái ere. Illa cótor mazé fañs zon, 10 zon táibo de. Hétolla musolman bono, aziya háram halal zodi sintam buli óro. Edún fartir namor mazé bodmaci no goittó. Goru moic zodi no baintam, fartir namor mazé edún seder beder no goittó. Aziya mujahidore dóngco goríbolla, mujahidore fasek banaibolla, uti uggwá átiyar loi óro, iti uggwá de asé farti, mogor imandar asé. Imandar asé. Imandar ókkolore dúka di fare de. Kiyá imandar hoó de, iman hoó de yián biccác. Imanor mani biccác asé. Tóile mumin muttaki ókkol hoó de iín amanatdar, imandar. Tóile incáallah añára koum bonti, musolman bonti, mumin bonti, muttaki bonti, mujahid bonti, beci thaim, baiththá thaimor mazé boni faribá. Kiyólla añárar bútore aiyó, héddur honó hóraf óiye de nái. Añárar bútottu mujahid nili faijje de, yiánor uore ki goró? Jahiliyotor thaimor mazé mujahid nili faijje de, yiánor uore fokor goró. Allaye ekkán endilla rahámoti añárar uore, alhamdulillah, Allar dase hás bonda banaiyóre, Allaye añárare koumor namor mazé ekkán dase ki nam hoó, añárar koumor bútore ekkán mujahid buli hoi nam façai faijje de, yiánor mazé fokor goró duniyair mazé. Iín mujahidor honó hótom gorí no faribó. Fura duniyai sailé búta no faribó. Hétolla báiyain, beggúne mustakim óiyoró ek rosi dóri mumkin zaibolla kucíc goró. Incáallah, baiththá thaimor mazé onorár decót, onorár hók loi, onorár rait loi, nizor zominor mazé zaiyóre hókumot gorí faribá. Onorár fesiliti solibó. Bormar hókumot solileyó onorár fesiliti solibó. Héndilla torika uggúa aibólla beggúne kucíc goró. Ar honnúa Ruáingga, honnúa Ruáinggar nam beci besakina gorí félaiye Bormar hókumotor mazé. Iín rifujir mazé talac goró. Kessúye Boma Muslim boinné, Mema Muslim boinné, Rekáin Muslim boinné. Ottú cókron Ruáingga buli nam der. Híte Ruáinggar hondilla ham no goríbo. Hítare zodi tuáñra zodi dhoóñr manúic bano dóile, tuáñra fítina ore hálak ói zaiba goi. Etolla rifujir mazé ziín Boma Muslim boinné, Mema Muslim boinné, Rekáin Muslim boinné, manúic iínore forok goríyore sáf goró. Iín añárar koumottún baikot gorí félo. Híin zorurot nái. Híin opozit goillé gorók goi. Kiyólla? Bormar hókumotoré tará nizor dase koumiyot bodoli, nizor uhudalla koumiyot bodoli, koumoré besi besi hái hái, fura koumoré jahannamot loi zaibálla, koumiyot bodolibálla buli óro, ei jenosaid ibá tarár mocuwara loi óro, Ruáinggar lidaror namor mazé elomdar ziín asé híin loi mili óro, Bormar hókumote dase yián jenosaid ibá goráiye. Hétolla Ruáingga, Ruáingga táiba. Zará koumiyot no beso Bormar hókumotoré, no bodolo, onorá ódore Ruáingga, Ruáingga táiba. Ziíne Ruáinggar koumiyot bodoli, nesnaliti bodoli, besakina gorí, uhudalla buli óro, ziíne fura koumoré dhéngco goríbolla saiyé, iínoré onorá baikot goríbolla kucíc goró. Rifujir bútore asé, decór bútore asé, baár kúlo asé. Baár kúlo ók goi, decór bútore ók goi, baár ók goi, zikká ók goi. Ziíne koumiyot no bodole, nesnaliti besakina gorí no féle Bormar hókumot loi óro, híin Ruáingga táiban sá bonibo. Decót ók goi, bidecót ók goi. Ibá Ruáinggar noktattú óiye de. Etolla bazi ókkol, iínoré forok goríbolla kucíc goró. Beggúne, beggúnottún yián hók. Kiyólla añára zodi nafak ókkolore sáñt dite óile, añára fura beggún nafak ói zaiyum. Etolla fak adde nafak, koum adde no koum, iínoré forok gorí óro, tuáñra muntu de asé, añárattú zimmadari bana foribó. Híinoré manúic zimmadari banibálla buli óro, manúicoré basi óro, onorá rakíbolla buli óro kucíc goró.